nyob Suav Kaus Lim no, no yog Vaj Thoj thiab Paj Nas Lis no. Yog kuv dag tsis tau koj, dag tsis tau koj los ua kuv tug ces ntshe yuav muab koj nco nco mus txog niaj txhiab tau ib txhis, yuav nco koj mus txog hnub twg thiaj li yuav nqig nplooj siab nplooj ntsws no. Tsis txhob txawj dag li ntawm koj, txiv neej mas tswv yim loj loj thiab txawj txawj dag kawg nkaus li, dag peb cov poj niam mas siab qaug lais lawm xwb, tab sis txog thaum kawg ces nws xuas kev kiag lawm xwb tiag, yeej caum tsis tau qab kiag li os. Ntawm koj yog qee tus xwb, ntawm kuv ces kuv hais coj lus rau koj hais tias, yog muaj li ko no neb cov txiv ntawm koj lub twg qab dua lub twg qaub dua. Lub no mas qab tshaj plaws li vim tias nws daj rhuv thiab tsw qab ntxiag xwb, tsw ha ntxiag xwb hos. Saib mas. No kuj qab thiab, qab qaub qab qaub na lub no na. Koj ces hais zoo npaum cas zoo nkaus cov neeg Kaus Lim cov neeg ej niam cov phab ej pog. Es kuv twb yog pog thiab yawg xwb ne, ces kuj li hais no los mas. Vaj los hais zoo npaum cas hais zoo nkaus phab ej yawg thiab neeg ej txiv. Hais dab tsi li koj rau kuv. Ntuj, wb tsis tso wb niam khe khe os.